Ньурба улууһа Бүлүү өрүс тардыытыгар 52,4 тыһыынча квадратнай километриэннээх сиринэн тайыыр. Өлөөн, Үөһэ Бүлүү, Сунтаар, Мииринэй улуустарын кытта быысаһар. Марха өрүс Түүкээн курдук улахан үрэхтэр бу сиринэн Бүлүүгэ түһэллэр. Номоххо киирбит кэти тиэннээх Дьөҥкүүдэ Сүгдьээр, Иһэрдээх Муоһааны күөллэр бааллар. Хостонор баайыгар алмаас, көмүс, бороҥ чох, күндү аҥардаах таастар киирэллэр. Ньурба Саха сирин бүддьүөтүгэр донор суолталаах оройуон. АЛРОСА хампаанньа 2003 сыллаахха Накыын алмаас баайдаах сиригэр аан дойдуга баар хайаны байытар кэмбинээттэртэн биир бөдөҥнөрүн Ньурбатааҕы кэмбинээти үлэлэппитэ. 2021 сыллааҕы көрдөрүүнэн кэмбинээт сылга 12 мөлүйүөн караат алмааһы хостуур. Ньурба дьоно сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар. Улууска 2023 сыллааҕы көрдөрүүнэн 12 289 ынах сүөһү, 10 527 сылгы баар. Степан Васильев аатынан сылгы собуота Мэгэдьэк сылгыта диэн анаан үөскэтиллибит боруоданы иитэр, элбэтэр. Улуус киинэ Ньурба куоракка уонна 18 тыа нэһилиэктэригэр 2023 сыллааҕы көрдөрүүнэн 22 997 киһи олорор. Киэҥ Ньурба, киэҥ Ньурба, ахтабын эйигин диэн сүүрбэһис үйэ биллиилээх поэта, суруйааччы уонна салайааччы Сергей Васильев Бороҕонскай этэн-тыынан кэбиспит тыллара Саха сирин билиҥҥи биир бөдөҥ улууһун Ньурба улууһун өрөгөй ырыатыгар иһиллэллэр. Ол курдук киэҥ Ньурбаны, күөх Ньурбаны ааттаан-суоллаан, ахтан-санаан кэлбит дьону уоннатан ааһан иһээччилэри бу маннык сурук Үөһэ Бүлүү Ньурба икки ардыларын быыһыгар көрсүөҕэ. Бу сурук үрдүгэр өйдөөн көрдөххө, үөһэ түөрт аттаах киһи көстөр. Бастаан иһээччитэ бу билигин үүнэ-сайда турар Ньурба улууһугар үйэлэргэ хаалар ааты биэрбит Ньурбакаан эбэтэр Ньурбачаан уонна Үс Бүлүү төлкөтүн төрүттээбит кини үс уолаттара баран иһэллэр диэн. Котокооттор тимиргэ охсуллан лыҥкыныыллара, дапсы тыаһа лабыргыыра, соллоҥноох охтор чуубурҕаһаллара. Туматтар күрүс-күрүс үллэн кэлэр күүгээннэрэ, кинилэр суордааһыннара, кыырт мохсоҕол саҥатын тумнарар хойуу этэ. Ньурбачаан дьоно бадаҕа сиэн таһыттан эмиэ ортоку үс тордох турар тумулун диэки чугуйдулар. Суруйааччы Далан саха омук фольклоругар бигэтик киирбит номоххо олоҕуран, Кыргызстан куотан Бүлүү өрүс кытылыттан Туймааданы булбут, онтон олох олорон иһэн эмиэ Кыргызстан куотан турбут уолаттарын кытта аны дойдутугар төннөн үйэлээх уотун оттубут Ньырбачаан туһунан Тулаайах оҕо Тыгын Дархан арамааннарыгар суруйбута. Балтыкаан, Ньырбачаан, мин этэрбин болҕойон иһит. Өстөөхтөр утуйдахтарына үөмэн тахсан сиэн устун өрүскэ киирээр. Сиэн төрдүгэр мин туос тыын кистэнэн турар. Онно олорон өрүһү таҥнары устаа. Улуу өрүскэ түһэн өрө өксөйөр. Онно бааллар киэҥ хонуулар, үгүс дьоннор. Балтычааным оҕото быдан дьылларга быралыйа арахсар буоллубут. Төһө эмэ ыраахха диэри уу дуорааныгар туматтар саҥалара-иҥэлэрэ, ырыалара-тойуктара бу баар курдуга, оттон уоттара бу сандааран турара. Ньырбачаан, көрүөхтэрэ диэбиттии куттанан, кумуйуоҕунан кумуйан баран, тыытын түгэҕэр өр сыппыта, тыы өрүс сүүрүгэр дьаалатынан устан испитэ. Өрүс харгылардааҕа, күрүлгэннэрдээҕэ эбитэ буоллар, түөрэккэй туос тыыны өр гыммакка түҥнэриэ эбитэ буолуо. Хата, ону хотун өрүс кыракый кыысчаан соругар-муҥугар кыһаныах быһыыта суох, ыксаабакка, тиэтэйбэккэ устан доллоһута сытара. Алексей Михайлович Ньурба улууһун оройуонун Ытык Мэҥэ бэлиэтэ Мохсоҕол кыыл. Хас биирдии норуокка татыамнаах том биһиэхэ Ньурбаларга Мохсоҕол кыыл улахан убаастанар көтөр. Оннуттан биир этиэхпин сөп, Ньурба дьоно эргэтэ хараахтарынан буолуон сөп. Бу мохсоҕол көтөр курдук туохтан да толлубат, түргэн-тарҕан. Ол иһин да буолуо, бу ньурбалар мохсоҕолу сүрэхтэринэн чугастык ылыналлар. Бу дойдуга, бу биһиги түбэбитигэр мохсоҕол сөбүлээн уйаланар. Ньырбачаан суору сөбүлээбэт этэ. Кини туох эрэ хаан тахсыах, бөлүөх уобуох буоллаҕына сырыыргыыр диир буолара ийэтэ. Оттон мохсоҕол оннук буолбатах, букатын атын. Кыырт мохсоҕол күүһүнэн сабырыйан, хотоҕойунан хотон аһаҕастык булдун тутар. Кини собулҕаны хаһан да тоҥсуйааччыта суох итии хаан аһылыктаах. Кинилэр аҕаларын ууһун бары кырдьаҕастара кыырт мохсоҕолу олус ытыктыыллара. Биирдэ Ньырбачаан ону ийэтиттэн ыйыппытын «Тыый, улаханнык саҥарба, кини биһиги төрүппүт буолар» диэн буойан кэбиспитэ. Далан тулаайах оҕо. Бу Ньурбаҕа дьиҥнэх түгүүнэн турбут баараҕай тиитти. Аха, бу Ньурбаҕа биир улахан ытык маспыт баай тииттэн олохтоохтор тыһыынчала байлан атыылар эбит. Ол курдук кини үрдээх чаллах, элбэх лабаалаах, онно үрдүк даҕаны үрдээх этэргалы кэрэ көстүүлээх мас эбит. Ол иһин дьэ бу маһы көрөр оттон ньурбалар былыргыттан бу кэлбит ыалдьыттары ыйгын аҕаланнар аһартыннарар мастар эбит. Бу маска буоллаҕына хет сылларга кими кэлээдьибит. Народный поэт Эллэй. Ол көрөн баран поэт киһи үрдээҕин дууһалыын билиэтиргалы үрэхтиин арыл хоһоон өрбүт. Эн тула сугунур титириктик мастар, эйигин ийэдир оҕолор курдуктар. Мен ата сүүс лабаан, хомускун тардыылла, дьол эйэ ырыата, дойдугун айхалла. Иккис киһи тохтуура диэн бу тоҕуону сылларга били Ньурба куорак көрүнэр Ньурба студеннар түмсэннэр ол хаҕана тоннук хамсааһын баар этэ. Били түмсүү тэрийбиттэрэ. Ыччат кэнин онно баай тииттэн ааттаабыттар этэ. Оны мен бастакы мунньаҕар сылдьыбытым онно идеята суох этэ. Бу 12 сыллаахха бу тиийпит оттон ууллан хааллаҕа дии. Хомойуох ону ол охтубутун буоллаҕына биһиги тэргалы хаҥаттан үүнэриэхтээхпит диэн. Саха дьоно атын ханнык да омуктардааҕар бэйэбит уруккубутун билэ, кимтэн кииннээхпитин, хантан хааннаахпытын түөһэ сатыыр буолбуппутун билигин Национальный архыып уонна кыраайы үөрэтэр түмэллэр үлэһиттэрэ бигэргэтэллэр. Оттон ытык киһибит Ксенофон Уткин аатын сүгэр Ньурба түмэлэ тэрээһининэн, баайынан, ханнык да сайдыылаах дойду киһитин сэҥээрдэр кыахтаах. Биһиэхэ маннык интерактивный остуол бар. Манна биһиги буоллаҕына сылдьыбыт дьон түргэн баайдык этэргалы чопчу биһиги өбүгэлэрбит туһунан өйдөбүл үөскүүрүн курдук токкуйдаан оҥорбуппут. Ол курдук ото бу Ньурбалар хүрүн төрүттэрин туһунан хаамай биллибит, тархаммыт, үһүйээннэри холбооммут бу оҥортоохпут. Манна көстөрүнэн бу легенда о Жаркансах диэн бу жархаттар. Манна буолла дьэ аатырбыт Ньурбакаан туһунан кэпсэтэр. Улахан уол быркына бу Ньурбаа хаалбыт диэн буолар. Онтон икки кыралар ити тойук булгудаах, ити босхон бэлгэтии, бу Хунтаар ити Жархан устарын төрдүлэринэн буолаллар. Ала кырсын онно диэн. Онно ала кырсын. Ала кырсының ити тойбохой диэк. Жарханнар диэн туохтар. История бу Хаҥалас син биир Хаҥаластарга киирсэллэр. Бу манна кэпсэнэр дьоннор бары быркынаалар игин аттара ньуччу докуменнары баара. Ол аата олору дьууччалар бар. Быркынаа бэйэтэ да буолбатаҕын уолтарын аттара. Ол Таркаайаны уоллаах үһүйээннэргэ ньуччу докуменнарыгар Таркаай Быркыынин диэн киирэ сылдьар. Омолдоон диэн уоллаах, эрииһит диэн олох. Ол уол эмиэ ньуччу докуменнарыгар баар. Эмиэ Омолдоон Быркыынин диэн, Быркаанап диэн холуһуруйаллар. Хааннаах киһи баһа төргүүлээх улуу Омолдоон диэн. Ата ол хааннаах кыргыс майгыта улуу. Кыайбыт хоппут дьоннорун бу төбөлөрүн маннык төргүүлэнэр эбит. Хөбүргэнэҕэ ити балаҕаҥҥа барбыта. Онно манна кыбытыл толорбут үһү кырдьарыгар олох. Ол эдэриттэн кыргыспыт киһи бар. Төбөтлөрүн уҥуохтарын. Төбөлөрүн уҥуохтарын ол манна кэчигэртэн турар. Онно кырдьан олорон кэпсиир ол. Бу киһи маннык Бу киһи маннык ыйбытым оннук киһи этэ диэн. Биир улахан бу бордоҥнор бааллар. Бу бордоҥнорум буоллаҕына туохтара ойуун, ойуун, төлүөн ойуун диэн. Кэннэ уолтардах, ол уолтар эмиэ кыргыз дьоно, боотурдар. Бу уолтар эмиэ докуменнарга ааттара көстөр, нуучча докуменнарыгар. Ньурбалууһугар хака сирин улахан устара барыбааллар диэххэ барыгарета. Чата боргоннортон ураты быһыла. Өйдөдөрү мал намнар де. Намнар. Малдьаҕардар, малдьаҕар диэн оттон эмиэ Хаҥалас улахан ууһа. Хорула Боотур диэн баар буоллаҕына эмиэ Хаҥалас. Мандык һыымайдаан көрдөххө Ньурбалар улахан аҥардара Хаҥаластар. Ньурба 1904-15 сыллардаахха билим чинчийэр айаҥҥа сылдьыбыт Ричард Маак үлэлэригэр ордук сиһилии суруллар. Кини Вилюйский округ диэн кинигэтигэр Ньурба сэлиэнньэтэ уруккута өрүстэн ырааҕа суох үөскээбит уонна туруу үлэһит дьонун улахан сыратынан хорон түһэриллибит Ньурба күөлэ турбут сиригэр олохсуйбут. Бу күөлү ситиһиилээхтик хорон түһэрии Сибиир да үрдүнэн суох баараҕай үлэ тэрээһинэ диэххэ сөп диэн бэлиэтээбитэ. Ону таһынан Ричард Карлович Бүлүү эҥэригэр Марха уонна Сунтаар улуустара ордук байылыаттык олороллорун анал чинчийиитин түмүктэринэн бигэргэппитэ. Улуу эбэ 100 километр усталаах 10 километр туоралаах эбит. Онно ортотугар арыылардаах, онно оттууллар эбит. Онто кэлин дьаһа калбээн били мэччирэҥэ ходуһа ганаадыйаннар дьэ хоруу хааллар. Маннатон хаба мөрсүөп диэн хүлэ баайа кини көҕүлээн дьону таһааран бу диэн булар. Төһөрүннээн бу от үлэтибиппитин кэннэ күһүн били хааллар эбит. Иннигэн андар төрт хылы быһа хаспыттар. Кыра-кыралаан чугаһатаннар. Сүүс метрдээх эри хаһаннар түһэрбиттэр. Онтон дьэ бу үөскээбит сиргэ таҥара дьиэтин туппуттар. Бу маҥнай хоруу төрдүгэр туппуттар. Онтон умайбытын кэннэ дьиэтэ билигин таас таҥара дьиэтэ баар, ол оннугар туппуттар. Икки сыллааҕыта Марха өрүс аатынан саҥа улуус үөскүүр, кэлии дьон сөҕө көрөр баараҕай үлэлэрэ Ньурба күөлэ түһэр. Ити бэлиэ түгэннэр кэлин Ньурба буолбут Марха улууһун бастакы кулубатын Петр Слепцову дьоҥҥо биллэр аатынан Атыыр кулуба аатын-суолун дьаһалын кытта ситимнээхтэр. Биһиги Үөһээ Бүлүү улууһун кытта биир этибит. Ол бу Верхневилюйский улуус диэн. Улуустар уон ахсыйаҕа тэрийэллэр. Тыһыынча сэттэ үс сыллаахха ол үс улуус тэрийбиттэр. Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Онон улууһа. Онно отон Үөһээ Бүлүү улууһугар бу билиҥҥи Ньурба улууһа киирэр буоллаҕа дии. Үрдээх улахан. 331 стэни тайыыр улахан улуус эбит. Оннук эбит. Бу улуус кытта амастык кулубалара эмиэ Ньурба киһитэ. Баян Боччуяров диэн киһи буолбут. Бу Баян Боччуяров уола Петр Суп, бу Маркулуһун бастыҥ кулубата. Маркулуһун тэрийэллэригэр оттон бу тыһыынчаҕа сүүс сүүрбэ үс сылтан тохсунньуттан мунньахтаабыттар хаста даҕаны. Ол мунньахтыылар этэллэр эбит. Бу улуус били чөмчөкөлөрө мустаннар кинээстэригин буолуо. Олор мустаннар дьэ улууспут улахан эбэт халайарга үрдээх эрэйдээх. Ол иһин дьэ икки улууска араарыахха наада. Тэриллэригэр биэс тыһыынчаттан тахха нэһилиэнньэлээх аҕыс нэһилиэктээх улуус эбит Марха улууһа диэн ааттаммыт. Тоҕо Марха улууһа диэбиттэрэ буолуйан ханаҕар? Онтон ол хаҕана буоллаҕына тэриллэригэр киинэ Мархаҕа Муоһааныга ол Марха өрүс иннигэнэн үрүн улахан нэһилиэктэр оттон ол тулан булу иннигэнэн оттон бу Марха улууһа диэн ааттаабыттар. Бу кэннэ буоллаҕына таккыбыт туоҕа аҕа ууһа Кулубааҕытын ууһа диэн бу мээнэ оннук аттамматах олугу эппитим курдук кини аҕата ити Үөһэ Бүлүү улууһун бастакы кулубата. Ата бу Петр Слепцов уола Петр Петрович Слепцов Татыйык диэн ол эмиэ кулубалыы сылдьыбыт. Петр Слепцовун отто талыллан баран кини үрдээх нууччалыы деятель ата дьайыылаах баар киһи туруорсар да. Иннигэ толлуга хух туруору манна майгылаах онно кини бастакына Степной Думаны турарсар. Бу Бүлүүгэ, бу Бүлүү бөлөххө Бүлүүская Степная Дума диэн баар буолуохтаах диэн. Оччотооҕу былаас өйөөбөтөх туох диэн көҥүллэммэт диэн дьэ били бюрократическай туохтарга иҥнэннэр да утарылаһыы бөҕө буолбут. Кини бэйэтин олобура Марха өрүс үрдүгэр нэлэһийэ тайаан сытар Муоһааны күөл үрдүгэр Хаҥалас нэһилиэгин Таркаайы сиригэр-уотугар эбит. Дьонун-сэргэтин ортотугар кини туһунан уос номоҕо хаалбыта билигин да ахтыллар. Баппат кулуба үһү диэн Дьокуускайтан хаһаахтары туттарыы ыыппыттар. Ону нэһилиэгин олохтоохторо биэрбэккэлэр көмүскэспиттэр. Аха диэн баар. Ол хайдах көмүскэһэллэр олох чугаһаппатахтар да хаһаахтар. Оттон илиилэриттэн хиэтиһэн күрүө курдук оҥорон олох туттарбатахтар диэн кэпсээн баар. Наһаа үчүгэй истиэххэ. Баһылыктар оннук гынар норуот баар эбит. Аха баар эбит. Марколууһун тэриллиэҕиттэн Үрбөүс кулуба халай сылдьыбыт. Марколууһун сүрбү биир, онтон били 16 сыллаахха икки улуска хайдар. Марколууһа онно Ньурбулууһа диэҥҥэ, онно эмиэ өрөбүлүсэннин оттон успейдаан диэбиккэ биирдии кулубалана сылдьыбыттар. Иннигэн ото Үрбөүс кулуба халай сылдьыбыт. Марколууһун онно бу манна көрдөххө бары дьон мургуннара. Дьэ тыһыынчаҕа сүүс түрдүн хэтте сыллаахха. Ол аата билин үч чабааһынайдар оромно көһөн кэлэр кэмнэригэр бу браво дьиэтин туох оҥороллор аны Ньурбаҕа. Ол хаана Ньурба этэргалы нэһилиэнньэтэ хуган кэлэтэ. Таҥара дьиэтэ хаҥа тутулла турар. Онно таһаамый били брааваны оҥорбуттара диэн туохтан буолуохтаах. Бааһынайдар көһөн кэлэр кэмнэрэ. Ол иһин ол хабыытыттан чугас буолукка били халайыахха наада. Ол иһин онно эми улуус чөмчөкөлөрө мустаннар мунньахтааннар онно быһаарбыттар. Биир үйэ кэриҥэ саха бэйэтин төрдүн уһун тоҕус сүһүөххэ диэри ырытар үгэһэ сүтэ сырытта. Билигин төрүччүнү үөрэтии өбүгэни түөһүү кэмигэр тахсан кэлбитинэн, төрүт уус төрүөҕэ удьуор дьон утума диэн уос томоҕо оруннааҕа көстөн иһэр. Биһиги атыыр кулуба хаан удьуорун кытта билсэбит. Мин Торойоной убайым Владимир Тимофеевич Николаев билэрим буолла. Ил Түмэн депутаты был, хакаму тоқтабыт, вице-президент хакалар түмэтти хатабыт, тели хатабыт киһи. Уонна Ил Түмэҥҥэ депутаттаабыта, экология үлэлээбитэ күүскэ. Мин ол Давыд эме үстүм сүүбэти хакалар түмэ хатыр, итаҕы киллэр хатыр, үстүм сүүбэ ол туор бар. Ити Давид Архан диэн киһи. Ол эһиги оҕоҕутта? Мин оҕом улахан болбут. Тоти Архан диэн туох тугай аата? Оо, тиэмэ же эмиэ аат суохтаарын кини туоха оскуолатарман бүтэрмэн оскуола ағысынтан Суворовский училище көрбүт Сурскайга артижетигэр эр дьоннор мунньан туохтаан алгыстаан ылан үлэлиһи дьон ота хакалаатанабыт диэн өбүгэлэрин ааттарын бүтүннүү хасыһан икки өттүттэн ийэтиттэн аҕабытыттан мииттэн көрөн ити мин өбүгэлэрим аҕам Үөһээ Бүлүү баһылыга боччуйар Аркан уола Аркантин диэн ааттыыллар эбит. Аркантин Бочуяров ол кулуба аҕата Аркан диэн эбит. Ол кини аатын дьэ сөбүлээн бу Аркан диэн ааты фамилия оҥостон. Ньурба баай тиититтэн саҕалаан Саха сиригэр бастыҥ, туйгун, ордук, улахан диэн иннигэр киэн тутта көрдөрөрө элбэх. Хаамай биир бэлиэ булуллубут биһиэхэ түөрт аттаах көмүү баар. Иван Васильевич Константиновтаах алтын тоҕус сыллаахха булан тураллар. Ону хаспыттара буоллаҕына үрдээҕин тирэһинэн булумньулар көстөллөр. Ол курдук Кытай холкота халаан. Былыргы хабайдара оннук холко таҥастаах Кытай холкота таҥастаахтары көстүтэлииллэр. Балааттаах буолаллар игит. Олор этинник халаат көстүбүтэ хуох көмбүҥҥэ дылы. Кини туруга да үчүгэй. Онно ол халаатыттан үчүгэйи үөртөн көрдөххө өҥө оһуора бүтүннүү бэлиэ баҕайы. Тоҕо диэтэххэ бу кини көмүстүҥү өҥнөөх. Золотистый свет. Оннук өҥ буоллаҕына былыргы Кытайга мээнэ ким да таҥныбат. Император. Аха, император. Мин һин элбэх батастары көрбүтүм түмэллэргэ. Бу маннык улаханы көрө илик курдукпун дии. Ата бу бааран кэпсэммит ити хааннаах киһи баһа төргүүлээх улуу молдон удьуордарыттан тиксибит мал буолар. Бу буоллаҕына тон чахчы көрүҥнүүн ыйааһына даҕаны үрдээх 5 киилэҕэ чугаһыыр ыйааһыннаах. Онно үрдээх улахан дьэ. Көрүҥнээх киһи көрөр батаһа буолар де. Ол бола хаһыттан ем болбакка ити Аха, бу удьуор тиксэн испит. Бериллен испит. Удьуор бериллен испит, аха. Бу боллаҕына хаамай өтөрдүгэр тиийдэххэ Хон Мөчөкө диэн баар эбит. Алексей Многовицын. Ол кини хоруйбутунан кини аат хоол туһугар диэн оҥотторбут туга батаһа эбит. Кулуба ол Хон Мөчөкө. Аҕата ола Бэрт Миитэрэй диэн буоллаҕына бу күл хоруллан түспүтүн кэннэ били нуучча бааһынайдарын аҕалаарылар туох барыйыкпа буолаллар. Онду хакалар ударласпыттар хиддерин бачча көлөһөннөрүн тоҕон бар хиддерин туран беримээр. Онно биир хаамай ол мөккүсүбүт киһи ол Бэрт Миитэрэй буолар. Бу Хон Мөчүкө аҕата. Ол буоллаҕына тыл этэн оннооҕор өлөрүгэр ол хоҕотох тиитаттары көмүллүбүт. Били кэлин хирдиһэргитигэр ото бу биһиги хибит манна көмүллэ сытар диэн онон хирбыт дьаһаргытыгар наада буолуо диэн оннук кэриэһинэтэн онну көмбүттэр. Нучча бааһын идэрин отунаха хаста хылы быһа туруорсан туруорсан уонча хылы быһа утарыласпыттар. Ол үрдүнэн Ол үрдүнэн оттон түрдүн хэтте хөрүннээн түрдүн аҕасыллаха кэлбиттэр нучча бааһынайдара. Тыгыны хайдах бу кэнники үтүгүннэрэн оҥорууду эбэтэр аяҕын айан оҥорууду? Туостыы диэн оттон бу дьиҥнээҕэ биһиэхэ албыта суох. Ати Бүлүү түмэлигэр баар. Оннотон биирдиилээн ото бааллар түмэллэргэ. Оттон биһиэхэ буоллаа суох. Иннигэнэн хайдаххана бу диэн. Оттон дьиҥэ туостыы бу биир символ бу буоллаа. Диэн булгуччу баар буолуохтаах диэн ханааннан хаҥас позицияҕа оттон баар буолуохтаах диэн биһирдээх илиитигэр талааннаах үлэһиттээхпит Петров Василий Николаевич культура туйгуна. Кини буоллаҕына ото бартын бэйэтэ били этэргалы мындырдаан эт мэйиитинэн токкуйдаан онно биллэн турар ото баар материалларга олоҕуран тирэҕирэн оҥорбута. Маны тоҥустыыта дииллэр. Бу тоҥустарай быттыылара аҕалар бу тоҥустартан үүтүкчү тугудулар паккалар ол аата олох дьиҥнээхтик баарынан оҥоһуллубутух буоллаҕа. Ону хахалар ону били тоҥустартан ыланнар бээлэригэр эмэ тыыгыммыттар. Ол эрэн били хаалбыт бу тоҥустыыта диэн аатыгар кытта бар. Таһаамый Бүлүү бөлөххө өр туттубуттар бу бүлүүлэр этэллэр. Бу бэйэни сылларга дылы бу мантан тепло туох бар бахараабылын усталлар ба. Били куоракка баралларыгар. Ол баран иһэн Бүлүү анныгар тиийдэхтэринэ мандык туостуулаах дьоннор баар буолаллар. Баар буолаллар. Ньырбачаан Бүлүү өрүс устун таҥнары уһун устуутугар убайа Өрөгөчөй һэлии моһуттан чочуйбут кыыс оонньуурун дьүөгэтэ Ничча аатынан ааттаан доҕор гынан барбытын Далан суруйуутугар бу баардыы итэҕэйэ аахпыппыт. Ньырбачаан кэлтэгэй отуутугар киирэн муос кыһын куустуспутунан утуйан хаалаахтаабыта. Утуйа сытан кини түүл түһээбитэ. Түүлүгэр эмиэ муос кыыһа киирбитэ. Кэлбит кыыс Ньырбачаантан улахана суоҕа, ол эрээри олус мааны таҥастааҕа. Ничча, эн эбиккин дуо? Мин. Мин коспунарга бүттэрбин эрэ оонньуохпут. Суох, Ньырбачаан, суох. Тоҕо миһин кытта оонньообоккун? Оонньуу олорор кэм буолбатах. Тоҕо? Дьэ, дуу хотуой. Өлүү бөҕө өҥөрүөрү, алдьархай бөҕө ааҥнаары гынна, ону сэрэтэ кэллим. Киһи эрэ буолларгын бу сиртэн бара оҕус. Оҥостуммут өйүөҕүн, иһиккин-хомуоскун ылан, туос тыыгар олорон бу аҕыс сардаҥалаах аламай маҥан күн алаарыйа тахсыытын диэки бу эбэ хотуну таҥнары уһун. Киһи буолар кэскиллэнэр аартыгын, дьон буолар дьоллоох суолун онон эрэ сытар. Мин тылбын иһиттэххинэ, түөрт улууһу төрүттүөн, аҕыс улууһу айгыратыан, уон улууһу ууһатыаҥ. Ньырбачаан түүлүгэр көрбүт улуу хочотун ыһыаҕа кини олоҕор илэ буолбута. Убайа муоска кыспыт, кэлин дьүөгэтэ буолар Тыгын Тойон удаҕан кыыһа Тыаһааны, Ньырбачааны аны дойдутун диэки илэ үтэйбитэ. Итини барытын норуот суруйааччыта Далан Тыгын Дархан арамааныгар салгыы ааҕабыт. Ньырбачаан уонна Тыгын Дархан Ийэ уонна кыргыс икки ааспат-арахпат мөккүөрдэрэ түмүктэммитэ. Онно ким да кими да кыайбатаҕа, кыргыс да тохтооботоҕо, ийэ да бэриммэтэҕэ, оҕолорун кыргыс хааннааҕы тыһыттан халты харбатан күрэппитэ. Бу сырыытыгар кини ханна да барарын-кэлэрин билбэт, кус оҕотун курдук муммут туох да көмүскэлэ харыстабыла суох тулаайах кыысчаан буолбатах этэ. Кини билигин үс үтүөкэн уоллаах, Кинини кытта бары эрэйи кыһалҕаны бииргэ үллэстэргэ санаммыт доҕор, чаҕар дьонноох, үгүс үрүҥ-хара сүүрүктээх, тугу гыныан, ханна барыан чопчу билэр хотун хаан дьахтар буолан, төрөөбүт дойдум туһа бу буоллаҕа диэн аат ааттаан, сурах сураан туруммута. Ото тылга холбуулларыгар ити хунтаар хириттэн иҥин эмиэ ылан биэрэн курдукта. Хунтаар Кугудар. Кугудар, токос Ити күндээдэ иҥин батта. Ити билин күндээдэ уркута хунтаар хирэ. Бу Ньурбаҕа холбон. Ол конан биһэттүбүт эме быдьаммыт. Үһэ бүлүттүгэр аһыкай хиэрэгин барбыт. Аһыкайыҥ диэн буллаҕына өксөкөлөөх өксө кэлэн били үс сэргэни туруорбут сирэ. Ити кини кэлэригэр Мархол уһугар киирэр ох. Ньурба улууһугар. Былаас уларыйар долгуннах кэмнэригэр дьэ хайдах быһыы-майгы этэй Ньурбаҕа? Мархаҕа, Марха улууһугар. Былаас уларыйыытыгар буллаҕына, онтон бу дьиҥнээх буолбут түбэлтэринэн да көрдөххө, улахан манна дьылхааннаах быһыы буолбатах. Ону кырдьаҕастарда кэпсииллэринэн ити туохтан ол хаҕанааҕы биһиги били халаттабыт ити Донскойдар онно ити боһуут уолаттара Куолалаах Миса ол хаҕана улууһутун тутан олорбут дьоннор буоллаҕа кинилэр буоллаҕына этэллэр эбит бу олох уларыйда онно бу кэлбит былаас буоллаҕына бу этэргылы аҕыйах хонуктаах былаас буолбатах өр кэмҥэ кэллэ диэн онон буоллаҕына кыһыл үрүҥ буолан хайдыһымаҥ, эйдэмнээхтик олоруохха бу кэм бэйэтэ налыйыаҕа диэн этэллэр эбит. Иннигин андарыты бу Ньурба улууһугар ити туохтарга араас кыһыл да үрүҥ да өттүгэр улаханнык кыттыһыы. Өрө туруулар иһин Өрө туруулар иһин буолбатахтара. Хахалартан биир бастакы коммунист эмиэ комсомол төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Михаил Мегажескай. Кини буоллаҕына үрдээх эдэр ааһыгар үрбэт оҕо сыллаахха өлөр. Кини аатын үйэтитээрилэр, кини бу төрөөбүт улууһугар биэрэллэр. Кини ол Мегажеский район диэн ааттаммыт. Бу өлбөт оҕо сыллаахха. Ньурба оройуонун Мегажеский дииллэр. Онтон 30 сыллаахха оройуоннааһын били бөдөҥ сөтүүһэҕинэ дьэ икки оройуону холбууллар. Марханы онно Мегажеге, онно Мегажек оройуонун аатын биэрэллэр. Инньэ гынан бу өлбөт оҕо сылтан 39 сылга дылы Мегажескай район диэн ааттаах этибит биһиги. Онно 39 сыллаах кэми олорuyар, тоҕо диэтэххэ улахан ото Сталин репрессиялара кэмэди. Онно биир өлбүтэ төһөдөр аппын уонча ыал буолбут киһини биир хос репрессиялээннэр аатын таптары бу устан кэбиһэллэр инньэ гынан бу Ньурба оройуона диэммит эбискэ кэмҥэ ити 63 дылы инниден Ньурба диэн дьиҥнээх историческай аатын үгэр. 63 сыллаахха эмиэ бөдөҥ сүтүү буолар. Ньурба оройуону, онно Хонтаар оройуону холбууллар. Онно Ленинский район, Ленин аатын үктэрэл. Гынан баран оччолохон улууһу эмиэ ити эмиэ ол сыыһалара хатыланар. Туох улахан улууһай буһалайарга олох куһаҕан диэн эмиэ араараллар. Инньэ гынан дьэ Ленинский районе тааппытын хүгэҥ алабыт. Инньэ гынан дьэ Ньурба оройуону хэбискэ кэм тухары хэбискэ эстиэр дылы Ленин оройуона диэн ааттаах этэ. 92 сыллахха историческай ааппытын ылынаммыт дьэ болууга диэн бу. Үксүлэрэ буолла ити бастакы көлүөнэ государственнай халаяччыларбытын репрессияҕа түбэспит дьоннор. Онно холобур бидде киһибит ото уже билетэммит факт буоллаҕа дии. Холобур илии баттаабыта суох холобур. Ити бэйэтин буруйданан бартыгар били утарсан, олор бүтэһиккэ дылы мен буруйуохпун диэн олох кытаана ханааннан олор Семен Николаевич Доской бастакы допрос кэмигэр өлөр. Диэбит курдук Холос Степан Васильевич билиммэккэ хаайыыга аҕа сыл ыыппыттара. Габышев биир оннук. Иннигэнэ итинник кытаанах туох майгылаахтар диэн. Онно холобур кырдьык туһугар туруулаһаллар быһалаах. Холобур ити сүүскэй Семен Семенович кини кими башараны көмүскэспикки. Аа бу манна чугай манна турдахха тиир. Тэйэн биэрэҕин онно манныылаах. Он манныыллахпына? Манна Степан Васильев дакылаата иһиллэр. Кэнники кэмҥэ Ньурбаттан төрүттээх биллэр-көстөр дьон ааттарын үйэтитэр кэккэ дьаһаллар олоххо киирэннэр, документальнай киинэлэр оҥоһуллан киэҥ экраҥҥа көһүннүлэр, кинигэлэр таҕыстылар, уулуссаларга, тэрилтэлэргэ тустаах ааттар бигэргэннилэр, түмэллэр, уһаайба түмэллэр улуус баай историятын кэрэһэлиир ситимҥэ киирдилэр. Ньурбаҕа уонна Дьокуускайга пааматынньыктар турдулар. Үйэтитии соруктара билигин да элбэхтэр эбит. Норуот дьонунан киэн туттар. Бу хистэн, хиртэн хостонор баайтан-дуолтан буолтах, хаһан баарар киһи дьонунан киэн туттар. Бастатан турантан биһиги Ньурба улууһа диэн баай историялаах оройуон. Хомойуох иһин история кэрэһэлэринэн кэнники бириэмэлэргэ бу государственноһа төрүттээһиҥҥэ биһиги дьоннор баттамматтар этэ. Ол иһин биһиги иннэ хөптөөх үлэни ыытан кэллибит диэтэхпинэ дьон сөбүлэһэр. Утахамай туһалааҕа диэн бэйдэр ыччаттарга таһараан. Дойду историятын билэллэригэр дьоннорбутунан киэн туттарбытыгар. Ону тэҥэ төбиһону салтон сылларга кистэл буолбатаҕа буолуо. Бастакы техническэй интеллигенция бу Ньурба улууһуттан таххыбыттара. Тоҕо диэтэххэ иннэ хабыдыала икки хабыдыал баар этэ. Ол курдук бу алмааһы хостооһунтан Амакинскай геолого-разведочная экспедиция манна олохсуйуоҕуттан ол кэнниттэн сыл буолан баран улахан оччотооҕу Сэбиэскэй Союзка иккис бу улахан вертолетная эскадрилья банна олохсуйан. Ол онно үрдүк үөрэхтээх геологтар уонна улахан авиатордар кэлэннэр оччотооҕу бу биһиги көлүөнэ дьоно ньурбалар дьэ бу улахан геологтары үрдүк үөрэхтээх интеллектуальнай дьону кытта көрсөннөр кинилэр курдук буолаары үөрэххэ тардыһан ол аҕана бары ыраах баайы бу нэһилиэктэртэн үрдүк үөрэхтэргэ киирэн бу техническэй интеллигенцияны республика хайдытыгар элбэҕи киллэрбиттэр бу биһи дьоннорбут. Сүүрбэһис үйэҕэ дойду билим-техническэй кыаҕын алмаас туттуллуута быһаарар суолталаммыта. Ол курдук алмааһа суох харахха микрохирургическай эпэрээһилэри оҥорбоккун, халлаан куйаарын чинчийбэккин, кинитэ суох сири ыраахха диэри дьөлү үүттээһин, үрдүк таба суоттааһыннах прибордары оҥоруу, онтон да атын аныгы тэриллэри үлэлэтии табыллыбат. Ол иһин Сэбиэскэй Союз сэрии инниттэн Уралга алмаас баарын-суоҕун чинчийэр үлэлэри саҕалаабыта. 1949 сыллаахха манна үлэлээбит Тунгусскай диэн ааттаах экспедиция Амакинскай диэн уларытыллан ааттанан Бүлүү эҥэригэр алмаастаах сири чинчийэн саҕалаабыта уонна бу сыл Сунтаар Кириэстээҕин таһыттан бастакы алмаас кыырпаҕын булбута. 1953 сыллаахха экспедиция салалтата Иркутскайтан Ньурбаҕа көһөн олохсуйбута. Алмаастаах трубкалары арыйыы курдук, бу дойду олоҕор сүҥкэн суолталаах түгэннэр тула ханна баҕарар буоларын курдук мөҥүрүүр мөккүөрдэр баар этилэр, үөскүү да туруохтара буолуо, оттон биһиги бу промышленноска олохтоох дьон кыттыылара хайдаҕын билиэхтээхпит. Мин 1979-ка географ идэтин бүтэрбитим. Ылбытым, кэргэним буоллаана инженер-геолог идэтин ылбыта. Уонна Ньурбаҕа Амакинскай геолого-разведочнай экспедицияҕа геологынан ананан кэлбитэ. Амакинскай экспедицияҕа картографынан, техник картографынан бастаан киирбитим. Хайдах үлэбитий? Геофизическай партияҕа аэромагнитнай съемка кэнниттэн дьэ били графиктары, изолиниялары инне калькаҕа чертежтуугун, геологическай карталары оҥороҕун. Хос үөрэнни үөрэх курдук Биһиги буллана били географтарга уонна картография диэн предмет таҕатыбыт. Инне гынан ол били бэйэм хатыыр туом уонна по картографии дипломный үлэ оҥорбутум. Ол иһин били сыһаннаах буоламмын онно киирдэҕим. Оннук эбит. Аха. Онто кэргэним поисково съемочнай партияларга үлэлээбитэ. Хаас эрдэ бараллар этэ, онно чахаҥа дьылын кэлэл. Найаап бүтүүтэ били чучуна бол курдук буолбут дьоннор тиийэн кэлээччилэр. Кэмсиммэтэххит инде? Э, хуох кэмсиммэтэхпит. Кин хөбүлүүр этэ, мин даҕаны үлэбин наһаа сөбүлээбитим. Наһаа үчүгэй дьоннору кытта үлэлээбитим. Наһаа интеллигентный баай дьоннор, наһаа элбэх билиилээхтэр, наһаа элбэх кэпсииллэр, тугу барытын сатыыллар. Онон Туох эдэр хааһым чэ короче үчүгэй баайы туохха ааспыта эйгэҕэ ааспыта. 1992 сыллаахха Саха сиринээҕи геология салалтата суох оҥоһуллубута. Амакинка экспедицията бастаан Якут-Алмаас холбоһук, онтон кэлин АЛРОСА хампаанньа иһигэр киирбитэ. Экспедиция ыһыллыбакка тустаах тэрилтэлэргэ киирэн биэрэн, идэлээх дьонун сүтэрбэккэ үлэлиир тосхолун салҕаабыта. 1995-2006 сылларга экспедиция Анаабыр сиригэр сүүстэн тахса кимберли трубкалар арыйбыта. 2003-2008 сылларга Алакыт Марха Далдын сирдэригэр эбии тоҕус трубканы булбута. Биир үлэлээбит дьоннорум туох партиябыт кэнники Тукуланскай партия. Мин бу турар. Эти турар эбиккин Күн аайы көрсүбэт дьахтар бу идэтин баһылаабыт киһини кытта кэпсэтээри турабын наһаа үчүгэй. Олох эҥги ола кэбиккин дии. Оҕонньорум ананан кэлбитэ дьигинэн Ньурбаҕа. Ол иһин баллаана миигин эмиэ мин Якутск геология барбыппар, оттон онно Макинская экспедиция диэн баар, эмиэ иһин биир мин идэбинэн баар үлэ туох тэрилтэ, ол иһин онно ыытыҥ диэн мин онно эмэ анаттараммын эмиэ кэлэн хаалбытым. Бастаан мин анаммыт партиям Верхнеуджинская партия диэн этэ, биһиги туохха Анабар, Анабарга үлэлиир этилэр. Били үлэлиир Анаабырга, Анаабыр оройуонугар. Олоххо тор оройуон боллаа дебат, ол иһин эрдэ баайа хаар түһэр, эрдэ баа хир тоҥор. Геолог боллаана хир тоҥор дылыһыджар. Хир тоҥор буор кыйан хаспат буору кыйан лаппааханнан хаспат буолуктарыгар дылы геологтар поляһыджаллар. Кэлбэттэр. Арай бурение хаалбыт геолог онно хаалар. Онтон ол хир тоҥон октябрь ортотуор бүтэһигэр дуарай начальник потолаана Коваль Сергей Коваль диэн. Дьэ кини тиийэн кэллэ. Камералка киирбитэ мин көрдөхпүнэ чучунаа кэллэ. Ой, мин олох чучунаа бит. Илэ чучунаа илэбэйэтинэн кэллэ дии санаатым. Уп улахан, оннору куһун баттахтаах, оннору куһун бытыктаах. Дьэ киирэн кэллэ да. Ой, мин наһаа хаалынным айбыым, поля бардахпына мен маннык чучунаа курдук кэлэрбин дии санаатым. Дьиҥинэн бу профессия наһаа ыарахан билэ-билэбин тоҕо эрэ ону талбытым, тоҕо диэтэххэ Мин бэйэм баҕана манна Ньурба оройуонун Өдьөбүһөлөгүттэн төрүттээхпин. Онно оскуола, онно оскуоланы бүтэрбитим, онно оҕо сааһым ааспыта. Уонна мин төрөппүттэрим ийэм ол аһаҕан сэбиэскэй кэмҥэ били дьэ биир бастыҥ доярка, оройуон бастыҥ доярката, аҕам буола ветеринар тыа хаһаайыстыба буоллаа дии. Ол аһаана путевкалаар буоллаххына баран туттарсар этиҥ. Путевка ыыппатылар, дьэ производственный путевка биэрэннэр төттөрү фермаҕа дояркалыы таҕыс диэн буолла. Биир сыл дояркалаатым. Доярка үлэтин наһаа үчүгэй билэбин. Ол иһин балан олох куотаргаһананабын ба. Патрасляма нукта куйдаан көрөн уонна бан хахалар тоҕо промышленностька хуохпутуй, тоҕо промышленность хахаларга хыстыбаты диэмин ол хаҕана токкуйдуур этим үрдээҕин. Ол иһин балаана промышленнай ыска үлэлиир курдук идэбин талыахпын баҕарар этим. Ону бана ягуга бардахпытына бана промышленностан туох баарый? Строительство бар, бу геология бар, уонна уонна хуаҕа, уонна хуаҕа битарай. Ону ол хыл оруобуна мин онно хэттон алтыһаллаах үөрэххэ ол хыл киирэрбэр гидрогеология, инженерная геология диэн аһыллыбыта. Өссө романтичнай ол хаана кинигэлэр бөҕө геологтар тустарынан отта кинигэ бөҕө таххар буолла дебет ол кинигэлэр ааҕа ааҕабын эмиэ били романтика эмиэ оруол оонньообута онон инньэ киирэн хаалбыппын. Биһи геолог идэлээх дьоннор ото практика баппартыһын биир полевой условияҕа хайынаайа барар. Дьахтарларга чэпчэтии диэн хаһан даҕаны көрүллүбэт. Эн геолог буоллуҥ, бүттэ эн геологкын. Эн дьахтар буолбатаххын уже һэп. Эн дьахтар диэн понятиеҕын үтэриэхтээххин онно маскын балаакаан бэйэҥ туруорунаҕын онно барагын. Маскын бэйэҥ булунаҕын, киэһэ кэлэҥҥин күөскүн бэйэҥ өрүнэҕин, чэйгин бэйэҥ өрүнэҕин. Уонна даҕаны кэмсимэтэҕиҥ. Кэмсинээһинин кэмсиммэтэҕим. Кэмсиммэппин, тоҕо диэтэххэ бу геолог буолбуппун. Тоҕо диэтэххэ били геолог диэн хаамай универсальный профессия эбит диэн бу кэлин кэлиҥҥи олохпор наһаа биллибитэ онтум. Кэлин мин балана холобур экономистээбитим, онтон били алмаас переработкатыгар үлэлээбитим. Ол барыта миэхэ балана мин онно эбии туох кып-кыратык били курстары ааһаабын успешно ол сфераларга үлэлиирбэр. Тох тыархан олох көрсүбэтээм, идем атын дии санаабатаҕым олох. Аха, ол ха ол ягу колобра ити промышленный то ити отрасльларга экономика начудю экономика и организация труда диэни начудю үөрэтэллэр этэ. Ол хаҕанайан ханаабыт эбиккин сахалар тоһуохпутуй диэн. Билигин дьэ хайдах туох буолан турар? Билигин оттон билигин бириэмэ тугун бириэмэ кэрчигин быһыытынан ситуация билигин ити рынок промышленность рыногар атын бат билигин хакалар просто промышленностька үтэн киирдибит. Хакалар квалифицированный үлэһит промышленностька квалифицированный үлэһит буоллулар диэн билигин уже этиэх хөп үтүн улахан кардыоҥ оҕолунна он хине хиндобочел бэхэтиһилиннэ. Бу боллан отто били 60 Амакинская экспедиция мото кинигитин тутан туран манна болана бу мин партиям үлэлээбит партиям бу бар оҕолор бу. Бу балары кытара бу хоҕотох хоҕотоон олоробун ити. Ити кирдик буолар. Дьахтар геология маннык, оруола маннык. Амакин тата партияға эн хайдах үлэһит болбуккуну? Иркутскайга геолого-разведочный техникум бүтерен бараммын манна практикаға кэлбитим Амакинкаҕа. Тоҕо онно баран үөрэммиккин? Эми өрүскэ марка өрүскэ улаттаам дьонно таас бөҕөрааха таас аха таас хайдаҕа аттандарым билээриччи короче геологка барбыт. Онна поляҕа үлэлээбитим үс сыл. Үрэхтэри барытын 500 метр буола-буола үрэҕи үсөттүттэн икки берегиттен онна руслатыттан шлиғылан хуйохтааққыттен. Убун төрөн бараммын аны туохха отой көспүтүм лабораторияға. Ол лабораторияға ол хайыны быһа партиялар бары хуйбут шлихтарын аҕалан береллер этен кыһыны быһа биһи ону доводи гынан бараммыт көрөр этибит ханна шлихка қас минерал ханнык минерал барын қас бырыһан спутник барын Алмасын бар этеден. Онна хугатя. Кэлин миген спецлаборатория көрбүттер. Спецлаборатория уже эбелээхтен келер улахан пробалар агалан эми онна хуянын бараммыт эми онтон алмахан костур этибит. Тонайкалгы көспетам калбытым манна үле болбутум. Якутагропром проектка лаборанынан. Онна атында ол кенттен унтум эми хабыллыбытын кенне атын хирдерге мен барын үлелээбитим. Хунтарга, Нюрбаға, Үһәбүлүгә гранильнайдара ахылларыгар учокка барамын үлелээбитим. Бәлерин жондорун үөрэтиэхтэр эрдиле. Кэлинэсэ ола онтум гранильнайым хабыллыбытын кэннэсэ теплоходка повардаабытым бир хайын. Охранник таабытым, аны театрга, портка ГСМ-га баран лабораннаабытым. Билген буланы метеостанцияга оператор дыбын. О үлэни олохтоломастаабат эбиккинги. Хорсон геологтар хорсон болалар деп курдук. Үлэлээн. Накын час ахалды бар үлләппит. Баһарна час. Баһарна час. Тон хаджан көрөр тим тулуха масылы хүреллери. Онтон икки 19-ка профтехресурска бар мен үйренбетим. Белас кенер, саракашка. Оннуктен хана. Ато мен дүллек бир хепе битти ханамын. Туунна товарищтар мен рекомендациялар. Ну барамын, үйренден барамын, милли кенер үддетим битим. Улахан катапиллер масына. Он центр занятий через он үйренден барамын, барамын, үлә киремин, үлли хиджибин. Ки көйер үлетебит, ки үлелиребит. Устуга ден тоғой эбетер туақчы кихи устуга. Ото устуга ден хембир улахан масына он томан телбак ну не габариты улахан он хембир үйрөтеллер. Он эти погодные условиялар ген характа ос. Он час үллибит, бидди час эбет, тон хассарды хеттаңартын ки хеттаңар галы, икки неделя. Он тикки неделя эми ки хеттаңарттан хассарды хеттаңар галы. Ага. Оннан жаатыгар. Хүд багас күн үлелибит, он хүд багас күн манна килэхэннен бут. Те хакалар эм бар гыты. Хакалар бакбит. Норсу бу арасы устан бар тамалдыр. Шугаш дружный коллектив. Хамнаһаҥ үчүгэй. Хамнас үчүгэй. Бэйэҥ та дьиэлээххин уоттааххын? Бэйэм дьиэлээхпин, кэргэннээхпин, оҕолоохпун. Ньурба бу хүрбэ биир сүө бүтүүтүгэр дьэ хайдах буолуо диэн көрөҕүнүй? Улахан стратегическай хуолталаах оройуон буолуо. Бу Ньурба буолбакка бу Бүлүү бөлөх түбэтэ, бу биһиэнэ. Элбэх хайдыы кэлээри турар манна. Бу ньиэп-газ, алмаас эрэ буолбакка, Алроса компания кытта биһиги партнерскай отношениялаахпыт. Биһиги 19 сыллаахтан улахан Алросаны кытта Ньурба района бу социально-экономическай хайдыыга диэн договордаахпыт. Үс сыл буола-буола уһатыллар. Уонна быйыл биһиги бу улуус мунньаҕынан бигэргэттибит Марха эбэ күнэ диэн быһаардыбыт. Урут буолла Бүлүү эбэ күнэ баар буолла, Марха эбэ күнүн официально биллэрэн турабыт. Алроса компания хаамай мин экологическай тэрилтэ диэтэхпин ыспатым буолла. Алроса компания курдук экологияҕа болҕомтотун уурар дүсэ компанияны көрө иликпин. Мин элбэхтик илдьэбин. Ити хаакалтакыаҕыт кэнниттэн бу биэбит хайыта байытар кэмбинээппитигэр накыыҥҥа сылдьабын. Бу манна хаамай күүстээх технологиянан бу оҥоһуллан турар барыта. Хаспыт туохтарын хайдах? Итиннэ рекультивациялара бар, улахан станциялара бар. Онон биһиги уонна биһи маннааҕы бэйэбит Бүлүү комитеппыт экология комитет күүстээх бэрэбиэркэни ыыталлар. Манна үрдээх биллэр новатор эти авиатордар үлэлээн аспыттара. Ол иһин Ньурба уолаттара үксүлэрэ летчик буолуохтарын иһин баҕараллар да? Оннук ба. Бу этергалы вертолетный площадка, эти көмөлөтүөр площадкалар Ньурбаҕа этергалы. Үчүбэ формалаах летчиктер. Хыста турар. Инне гынан күн аайы вертолет, самолет тыаһа онно улааталлар. Олортон биирдэстэрэ бу Валентин Капитонович Иванов буолар. Алтан үс сыллаах оскуоланы бүтэрэн баран Ейское летное училище диэн бар аатырбыт. Үгүс летчиктар ону бүтэрбиттэрэ бу Ейское училищены. Кини онно үөрэммит, онно биһиэхэ летный книгалары бааллар. Сүрдээх туйгуннук үөрэммит. Туох баар бу көтүүлэр үксүлэрэ отлично оценкаҕа көтөрөбүт. Забайкалье олус былыр кэмигэр туох ыппыттар. Космонавтар этэрээттэригэр набор. Үрдээх элбэх киһини олохтон тыһыынчанан киһи буоллаҕа. Бүтэһик үһүс киһи хаалбыт, онтон икки буолан хаалбыттар. Онно туох диэн быыбар киниэхэ тохто эйигин талабыт диэн. Хомойуох иһин отто космонавт, хахалартан бастыыр космонавт кыайын буолбатаҕа, тоҕо диэтэххэ испытательный көтүү аҕана сөмөлүөтүн тугу өстүкүлэтэ мандык туллар. Ону үһү баҕайы тыһыынча километр үөһэ сылдьар тымныы ба. Онно остүкүлэтин били тутан хайыыр нэһиилэ кэлэн били сиргэ түһэр. Онно били илиитигэр эчэйиилэр. Туоха эпэрээһи оҥороллор инньэ гынан кыайан космонавт буолбатаҕа гынан баран иһин биир туох наар олоҕун авиацияны кытта ситимнээбитэ. Ол курдук штаб ВВС онно начальниктаабыта. Онно кэлин ити Гагарин аатынан летное училище ГАМИ преподавателлаабыта. Кини военный наукалар кандидаттара. Инньэ гынан бэйэтин олоҕун олох авиацияны кытта ситимнээн Валентин Капитонович билигин даҕаны баар Москваҕа олорор кэннигэ тутан сибээспитин быспаппыт. Үҥкүүлүүр диэн Бүлүү өрүс үрдүгэр турар кыра учаастактан Амакинка экспедицията Ньурбаҕа кэлэн олохсуйар кэмигэр көһөн кэлэн оскуолаҕа киирбит, кэпсэнэр бөртөлүөт, сөмөлүөт тыаһыгар уйдаран улааппыт Варя кыыс кэнники Варвара Потапова Кутурҕан Куо диэн саха бастакы поэт дьахтарын аатын уустук дьылҕатын сүкпүтэ. Кини суруйан хаалларбыт үйэлээх тылларыгар оччотооҕу халлаан куйаарынан үлүһүйүү, сиргэ суох үрдүк ыраларга умсугуйуу элбэхтик иһиллэр. 1969 сыллаахха Саха сиригэр летчик-космонавт Евгений Хрунов кэлиитэ бүтүн өрөспүүбүлүкэ бырааһынньыгар дьон-сэргэ өрөгөйүгэр кубулуйбута. Манна саха поэзиятын историятыгар биир дьикти, хатыламмат түгэн буолбут эбит. Оччолорго эдэркээн поэттар Варвара Потапова, Анатолий Старостин уонна Альберт Бүлүүйүскэй буоланнар ахсааннаах мүнүүтэ иһигэр 59 строкалаах хоһоону суруйаннар Кыымҥа бэчээттэппиттэр. Бу хоһоон 33 инники строкаларын Варвара суруйбутуттан быһа тартахха. Өксөкү санаа үҥүүтүн өрө тутан, өндөл халлаан ууругар кырса маҥан хараабынан көтөн тахсыбыккын кэтээбиппит биһиги. Өрүү биһиги арыйыахпытын баҕарабыт халлаан хараҥа далайын. Онно биһиги ирбэт тоҥноох буорбут дьүөрэтэ тымныы уорааннаах тыйыс куйаар турдаҕа. Уунабыт эйиэхэ, уон өҥнөөх алмааспыт оннугар урааҥхай сахалар уруу хаан ыалдьытымсах, олоҥхоһут, тойуксут, оҕолуу үөрүнньэҥ ол курдук амарах улахан сүрэхпитин. Варвара Потапова оскуола сааһыгар олорбут, хаһан эрэ мантан кынаттаах массыынаҕа олорон ырыы-ыраах көппүт тиэргэнигэр 1989 сыл күһүнүттэн поэт Николай Чор суруйааччы Прокопий Чуукаар тэрээһиннэринэн саха поэт дьахталлара поэзия сүгүрүйээччилэрэ тоҕуоруһан бастакы иннигэр нөрүөн нөргүйэн ааһаллар. Варвара Потапова бэйэтэ суоҕун да иһин, кини аата дьиҥнээх поэзияны туругурдууга үлэлии, угуйар сулус буолан толбоннура турар. Кини аатынан Бүөһанаҕыс сыалай ньуул биэс карааттаах ыраас уоттаах алмаас ааттанан турар. Варя Потапова тиэргэниттэн биһи Ньурба көмүс күнэ ылайы традиция курдук халҕанан бара турар. Мантан аҕаланан дьэ биһи ол күннээҕи тэрээһиммит ыытыллар. Кини туһунан билигин ханнык ханааларга тиийэн ыдьаҕын? Варя Потапова Варя Потапова саха чаҕылхай, саха норуотун чаҕылхай кыыһа. Онуттан бары билинэбит. Оннук эмиэ уустук дьылҕата. Син биир Алампа арбита курдук. Мин билигин маннык саныыр буоллум. Варвара Потапованы Далан тыаһаанытыгар ханыылыы хулуу көрөбүн. Бэйэлэрин кэмнэрин урутаан төрөөбүттэр. Варя кэмэ бу билиҥҥи биһиги кэммит эбит. Түһүүлээх, таккыылаах, күүрээннээх. Баары баара буллар. Бу кэмҥэ төрөөбүтэ буллар. Биһиги олох атын поэзияны ааҕа этибит. Дьэ итинник. Ким эрэ кэмин кэлэн биллэн ааҕыахтаах. Дүҥүрүн тыаһатан ааһыахтаах, инээппитин тыаһааны курдук. Ол курдук. Саха литературатыгар, искусствотыгар, култууратыгар дьоһун ааттары биэрбит уонна биэрэ турар улуус култууратын үлэһиттэрэ киэн туттар дьоннорун олохтоон сиэрдээн үйэтитэллэр, үгэскэ кубулуйар дьоһун тэрээһиннэри тиһигин быспакка ыыталлар. Ньурба көмүс күһүнүгэр кэлбиттэр Дьиикимдэҕэ суруйааччы, поэт, очеркист Степан Федотов түһүлгэтигэр хайаан да сылдьан, уран тылын сулҕанан иҥэриммит олохтоохтор истиҥ сылаас эйгэлэргэр ыалдьыттаан, хоһоон ааҕан, тыл этэн, тириилэрин тэнитэн бараллар. Култуура департаменын иһэ бэйэтэ туспа түмэл курдук. Манна олохтоох уустар оҥоһуктара Ньурба ыһыаҕын, сиэр-туом туһунан бэйэлэрэ туспа номоҕу айа, кэпсии турар курдуктар. Оҥоһуктар сүрүннээн Кугдаар Буобатабын диэн билсэр Саха Республикатын Дархан ууһа Арассыыйа ойуурун үтүөлээх үлэһитин киэннэрэ эбит. Владимир Иванович Ньурба куоратын ортотугар турар дьиэтин таһыгар Саха сиригэр үүнэр мастары таһынан сибэккилэри эмиэ үүннэрэр эбит. Онон бу тиэргэн бэс ыйыгар бэйэтэ кыра Саха сирэ буолан тылла, киэркэйэ, чэчирии түһэр. Дьиэлээх тойон дьаҥ кэмиттэн тиэргэнигэр ыһыах ыһар үгэһи олохтообут. Биир дойдулаахтарын туһунан түөрт кинигэни суруйбут бэрт үгүс кэпсээннээх сир түннүгэ киһи. Ойга дьэр киһи кургам идем маһа көрөм, маһын тиригэн көрөм, ожо интирен мас дейинде. Кургам өһәм хадды токур маһа көрөн, урдаах маһа мұны көрөн, ожурхалаах маһа көрөн. Бүгүн хаампаккын. Бүгүн хаампаккын. Көрө жам, одулу. Булту да жам көрө жам оны көрөн. Он хаға чыгадан Бултуу дьэр киһи көрүө хана мас төрдүн көрө дьаан эми күлэллэр дьонно. Бартын мас уруттун оҥорон уксе мин оҥоһун уксе или биир да станок манна. Иеттинен бир туттар үксүн. Станок индиэн миа бир да. Ол мин дьоннор хайханыбын народу мастагындактарын дархан устидактар дии. Лаппаахын бар хақауты бар леппеске. Орын леппеске анаан бу улахан леппескен улахан болар. Оны арнаймен нүүмчөктөр. Алтан көбүтүлах. Бу баллай ме билбәккет эт которар. Ол гүйет улахан болар баттым. Оны Били ыһыккаңын улахан Таллар бу. Икки халалайын бар болар. Элбэҕи буһараллар. Бу Ылар көчөй удобный ба манна. Табыгастаах. Эми бу алтанныыбын эми че бар салтына кыбытабын. Бу балла ахалы туттубу тагай телилер бу бат. Хобардоох халтынан. Онтук мен эми бу алтанныыбын иин. Onun форматы бу кайда бу жорку тук бат. Манна би фонду бат манна бу хилах татын баалар. Федоров тенен землягын бар, краевед бар, тунтарга бут. Фольклорист. Георгий Евгеньевич. Кини болла сергетор дор сehen биләбе бара. Билен, билен. Жонна кини үеттүрәхтин тахсычыла үеттүрәхтин бар. Оны онда кини хурьер тыаста уста булактар. Харысқаллах бу харысқал була. Уел енте ба эдер кыска оңран берелген бар да уел гордахында кие туененер бе о туалетте көйүтер була. Күлүн күлүн бу көйөр була. Уотын. Этен туалеттен баран оғын бигин үйен уран кәһәр була. Туалеттен баран. Тахсачылах тул тыастах була. Ол онды билим ханыкта музейге батым хере хере ман бут кыраты астаан ондан. Мен жоңго онды онды кепсәри. Атылары бу бар кепсәри ман доңоромун. Батыя батасы инде хорохтар абы жонда билини баллар. Батыяны батахы үмүнү тайыны билиндар арбаттар. Дим оны биле хатыгын. Ол жөн көддөрүн оңон хатыгын. Ханна жубутираймын тебилирген оны ыйталахам жоннарта. Тэхэл бак хойохтан бутун. Тэхэл тэл бак олон бутун. Мен хүббек кетелер Эвим эдие хүббет үетте. Олор моргете булыр жонно көрәхтәһәлләр битте. Бу уатар органнарынан баямарны үңүрү үңүрү баямарны ампар ерген кәләләр әйтәдир. Аяка. Орохтар баланы уу баһан тахалар хүйте көрә ту илем бар. Жикте битте, оннук тем бары битте. Дойдум жона ден кинеле акпына. Жона билин настольный кине гыналла. Ого бихин он бут республика бастабдым. Ого бихигер? Тоны бил олон кату тайялар этеди. Нюрба улуһун қаңалаһын сиригер отугар сата ден сир бар. Бу хотун бүлүү тупсан туругуран, киэбин ылан кемсе хотолжуйбут. Ортотугар уонунан күөллээх улуу арыыны үөскэтэн унаарыппыт, кериске мыраан хаяларынан туруорума жоҕоломмут уйгулаах быйаҥнаах түөлбэтигэр саха суола көрөөччүлэрбит харахтарыгар харах буола аяннаан тиийэ сырыттыбыт. Сахаға сата диэн тыл, хомуһуннаах хобо тылларбытыттан биир күүстээхтэрэ буолар. Сата таас диэн, күнү дьылы тосту уларытар аптаах таастаахпыт, аны дохсун силлиэлээх буурга түһэн өрө таҥнары ытыллыытын сата турбут диибит, аны хабараан охсуһууну, кыргыһыыны эмиэ сэрии сүллиэрдэ сата тардылынна диэн хоһуйабыт. Туох эмит үлүскэннээх күүрээни эмиэ бу тылынан доҕуһуллубут. Сахалыы ырам сатата, өйүм санаам сатата диэн буолар. Оттон сата баһын тарта диэн, туох эрэ улахан иирээн-айдаан тахсарыгар төрүөт буолбуту этэбит. Сатараата сатарыйда диэн улахан тыаһы-ууһу, саҥаны-дорҕоону бэлиэтиибит. Түүр-монгол тыллаахтарга ят ядаташ диэн үксүн халлаан туругун уларытар, силлиэни холоругу түһэрэр аптаах, иччилээх тааһы кытта ситимнээх сахалыы өйдөбүлбүтүгэр хабааттар тыл эбит. Былыыр-былыр манна Арҕаа Хаҥалас сириттэн 9 уол оҕолоох Сата диэн эмээхсин кэлэн олохсуйан, удьуор тимир уустара уонна хомуһуннаах ойуун дьон үөскээн сириэдийэн баралларын түстээбитэ диэн номохтор кэпсииллэр. Сата уустарын оҥоһуктара үс Бүлүү үрдүнэн, Алданынан Бодойбоннон атыыга-мэнэйгэ тэнийэн, хаһаактар хайгыыр суруктарыгар ахтыллан, сураҕа-садьыга ыраахтааҕыга тиийбитэ биллэр. Сата уустара диэн саргылаах ааттаах удьуор дьон саха олоҕун чэпчэппит, санааларын күүһүрдүбүт бу идэлэрэ сүүрбэһис үйэҕэ сүтэ симэлийэ сылдьан баран, 21-ис үйэҕэ кытыастар кыымнанан, көбүөхтүүр күөртэнэн, дьэ тиллэр турукка кэллэ. Оттон Ньурба куоратыгар Сата уустарын хаан сыдьааннара Ньурба улууһун тимир уустарын ассоциациятын председателэ, Саха Республикатын норуотун маастара Арыйаан Афанасьев салалтатынан сата тааһын уһааран болгуо ылар үлэлэрэ өрө көтөҕүллэн саҕаланна. Уһаарыбыт табылыннын, эһэкээммит биэрдин, барытаһан аах оту буоллун. Биһиги Бүлүү эбэбит кытылыттан мотуордаах оҥочоннон уҥуор-тоҕуор уһан көстөр Сата хайаларыгар сүдү улахан арыыны эргийэ, үөрүйэх эрэ киһи сүнньүн булан ыытар уу суолунан эрийэ-буруйа устабыт. Улуу тимир уустара ууһаан ахан үөскээбит ойуун удаҕан удьуордаах олус мындыр дьоннордоох орох тэбэр куобаҕыныын, отон үүнэр систэриниин, өрүс күндү балыгыныын, өргө сүрдүк хайаларыныын, оттуун-мастыын олоччу, омуннаабыт курдук үтүө, олорон ааспыт өбүгэбит олохторо кэрэтинии Сахам сирин бастыҥа Сата ырай дойдута диэн олохтоох поэт Сэмэн Уйбанов Хаххый Сэмэн уран дорҕоон тыллара бу көстүүлэри ситэрэн-хоторон биэрэллэр. Биһигини кытта Зоя Васильевна Анисимова диэн Хаҥалас нэһилиэгэр 15 сыл баһылыктаабыт бэрт сэргэх киһи сылдьыста. Зоя Васильевна Антон бу үтүөкэннээх сиргэ төрөөн-үөскээн, улаатан үлэһит буолан өссө 15 сыл салайан Хаҥалаһы кэллиҥ дии. Оннук аха. Дьэ бу сатаҥ туһунан оҕо эрдэххиттэн тугу истэн, билэн улааппыккыный? Сата сирэ диэн оттон былыр-былыргыттан 17 сийэ бүтүүтүттэн дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэр сир. Манна оттон үһүйээннэр олус элбэхтэр, сото сурукка киирбит аҕыйахта буоллар. Манна то тимирдээх таас баар буолан аан маҥнай сата эмээхсин тиийэн кэлэн олохсуйан, Дорҕоон диэн уола уус буолан туттар сэбин илдьэ кэлэн уустар улуустааһын манна саҕаламмыта диэн этэллэр. Бу манна элбэх хайа кирээдэтэ тарҕанан турар, биэс улахан хайа кэчигирэһэн тураллар. Олор бары былыр-былыргыттан анал ааттаахтар уонна мээнэ киһи сылдьыбат, элбэхтик сүгүрүйэр сирдэрэ буолар этэ. Саамай отто бу биллэр хайалара бу Чөмчөөр хайара диэн үрдүгэр биһи таххан олоробут саамай үрдүк уонна саамай дириҥ хомолоох, саамай дириҥиир сирэ уҥуһэттэ миэтэрэҕэ тиийэр этэ диэн ааттыыллар уонна манна былыр бу сэбиэскэй да кэмҥэ урут даҕаны дьаха сыаналаах улахан балыктар бааллар эбит. Дириҥ чүөмпэтиэри үөскүүллэр эбит. Сүүрбэччэ алаастарга уһааран, хаамай элбэх кэмҥэ түөрт эһэттэ уус баар буола сылдьыбыт эбит. Сата дэриэбинэтин туһунан 1917 сыллаахха Гавриил Васильевич Ксенофонтов кэлэ сылдьан манна суруйбут эбит. Сата дэриэбинэтэ сүрдээх улахан дэриэбинэ, манна 235 киһи олорор эбит диэбит. Уонна үгүстэрэ тимир уһаарыытынан дьарыгыраллар эбит. Онон бу манна дьон-сэргэ олохсуйан олорор эбит диэн этэн барбыт уонна суруйан хаалларбыт Урааҥхай сахалар диэн кинигэтигэр. Оттон ити Серошевскай Якутыы диэн кинигэтигэр эмиэ Марха улууһугар Хаҥалас нэһилиэгэр саамай элбэх тимири уһаараллар эбит диэн эмиэ суруйбуттар. Болгуору таҕыста! Онно болгуобут тахсан, буукатыгар ууруллар. Бу ууруллан бастыҥа охсууну, болгуотааҕы охсууну кырабыт. Ньурба оройуонун аҕа баһылыгын Алексей Михайлович Накетьева көрө-көрөн кэбиһэбит доҕоттор. Өссө бүгүн Алексей Михайлович Павлов ити болгуону аста. Сылаагын түөриэхтэ турар буоллахха диэн маһанатабын. Сата диэн сахабыт алыптаах тыла Ньурбатааҕы судаарыстыбаннай көһө сылдьар дыраама тыйаатырын дириэктэрэ, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Юрий Макаров тэрээһининэн 1993 сыллаахтан өрөспүүбүлүкэ айар олоҕор саҥа тыыны киллэрбит фестиваль аата буолбута. Ньурба сахаҕа тыйаатыр искусствотын сайыннарбыт, тыа сиригэр сүдү искусство тыыннаах кыһатын туругурдубут улуус буолар. Бастаан 1944 сылларга Ньурбатааҕы холкуоһунай театр диэн тэриллэн, сэрии кэминээҕи уонна кэннинээҕи аас-туор ыар нүһэр сылларга тыа дьонун сэргэтин сүргэтин көтөҕөр уустук соругу дьиҥнээхтик толорбута, көһө сылдьар көһүтүүлээх сырдык буолан санааларыгар сайбыта, эрэл умуллубат уотун сүрэхтэргэ сахпыта. 1966 сыллаахха Шепкин аатынан Москватааҕы тыйаатыр училищетын бүтэрбит эдэр дьон саҥаттан тэриллибит тыйаатыр бастакы артыыстара буолбуттара. Билигин тыйаатыр саҥа, улуу уораҕай дьиэлэннэ, алмаастаах Ньурба арылхай сирэйэ, иһирэх ийэ кута буолан иэйэ-куойа айар үлэлиир тирэҕин бигэтик булла. Саха омуга промышленность уонна тыа хаһаайыстыбата тэҥинэн сайдыытын алтыһыннарар сатабылыгар суол тэлэн, үөрүйэх мунньан иһэр Ньурба улууһун дьонун майгыта-сигилитэ, олоҕу көрүүтэ атын тыа улуустарыттан уратылаах соҕус быһыыга-майгыга уһаарыллан, хатарыллан иһэрин көрөбүт. Ырыынак киириитэ саха саһыара сылдьарга күһэллибит биир дьоҕурун урбааҥҥа аналын тилиннэрдэ. Ньурбаҕа бу дьоҕур тахсыыта хайдаҕый? Ньурба улууһугар уруу туруккуттан икки ыллартан предпринимательство хайдыытыгар болҕомто олус күүскэ ууруллар этэ халалта түттэ. Билигин үлэлии хамсыы сылдьар дьоннортон үксүлэрэ бу биһи көмө улуус дьаһалтатын көмөтүнэн туһаммыттар диэхпин баҕарабын. Онтон кэлин республикаттан көмө кэлэн киирэн барбыта. Онтон федеральный эми конкурстар буолаллар этэ. Уонна билигин со защитой нөҥүө, занятость нөҥүө эмиэ харчы бөҕөтөйүн көмө бөҕөтө оҥоһуллар. Бизнес инкубатор эмиэ аан бастаан биһи этэриллибитэ. Онта хыйа баайа били атын улуустарга эмиэ этэриллибитэ. Тука олорго кыра республиканскай үптэн хол 200-400 квадраттаахтар. Биһини холу федеральный буолан, ол тыынчыттан таққа тыынчы кэриҥэ опсигеннээх. Школьный бизнес инкубатор тэрийбиппит. Ол механабар олус кэскиллээх буолбута. Оһаҕанааҕы оҕолорбут, выпускниктарбыт ол элбэхки оҕо үөрэнэн баран, уже урбаан эйгэтигэр наһаа үчүгдүк үлэлиэхин сыһырдьаллар. Год народных инициативтен берилерлибите, оннуттан улус бюджетыттан хеттон тантаққа мөлүйен баран, туох бар нэһилиэктерге улус күүстээх хамсааһын барбыта. Урбаан эрэ эйгэтигэр буолбатах, уопсайынан культура эйгэтигэр, общественные инициативы, хүрүннээн урбаан эйгэтигэр олус үчүгэй хамсааһын таххыбыт. Үлэ олус элбэх, онон буллааны бу биһиги үлэлиир кэмбитигэр отун максимально төһө кыалларынан элбэх туһалааҕын ураһатыахпытын наада. Төһөннөн ыарахан кэмнэр кэлэллэр, оччонон олохтоохтор дьон сэргэ мустар түмсэр. Тоен салан улахан хаһайыстыбалаҕа бит Төһөнү кими тугу тутаҕат ите? Ата биһи манна ити хотоммутугар алтончу сүөһүнү төбөнү кыстатабыт. Уонна дьэ аҕа хуонтан тахха хылгыны көрөбүт. Папабытын кытары, оҕолорбутун кытары, аймахтарбытын кытары оттуубут. То техникага турар. Техниканан оттуучча. Рулоннуубут. Хылга алта хүүсин рулонан кыстыыбыт. Бу тыа хаһайыстыбатыгар көрүллэр субсидияларынан иэн туһанаҕытту? Ох, биһи тууда тухамматахпыт биһи үүт хаччыта кэлэр. Те үүт туттарабыт, КФХ-ларбыт таак онна ити били хылгыбытыгар төбө хаччыта кэлэр. Саха хүүһүтүн иҥин онно дьарыктанабыт диигинди. Эти хайдаҕай? Антон ити хаха хүүһүтэ диэн эти миннигес диэн туохтаабыппыт онно били аҕыйах хаахтылар оҕолоин диэнтэн хагалаабыппыт. Онно аҕыйах хиэхтээхтэрин диэн ди. Онтон Үчүгэй курдук. Дьоннор наһаа сөбүлүүллэр этин. Ылаллар уонна хакаастаһаллар иинэрдэттэн. Көтөрү бу иитэрэ китти. Ааха, быйылгыттан ылаттаатыбыт. Хайдахтар быһылаахтары көрдөххө атын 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 дьүннахтарын баар курдуктар ди. Ото туора диэн боруодалар үфү ону биһи билбэппит иһигэрин киирэ хатаабатахпыт ханныктарын үөрэтэ хатаабатахпыт хымыттыыллар аҕай улахан баһымыттаахтар үшө бай минньигэс. Оҕолорго туттан тутан хаалыах курдуктар бааллар да. Ото оҕолорбут хыстаҕастар кыпкыралар таман хыссаһыдданнар ото хыртахтар биһини кытары. Аны эрене эрене битер бу. Программист кеним битер битем. От контураға үлдир хаддара. Бир сирге ола хатан олар батайыппын, бу ханатыка. Ол иһин хаддара бәт ондук. Хаян 2015-тен жарыктамытым тарынан. Элим онон олар тибит общестроительные работы, көтөрүү, онду курдук үллән барымыт. 2000 бу автосервис арымыппыт. Билген Холобра, бу автосервис техосмотр олар, автосервис, автострахование. 2000 холор үллибит. Бүлүү бөлөккө бу техосмотр хоготох бакарыл электро голихин бар манда кален дахаллар. Ол курдук үлебитин билигин бартын толорун олоробут. Эби онна 19 сылда заправка рип газовый бастыкына. Эти үйһә бүлүг арылыбыт, онна манна рип бихи. Онна курдук ариан үллән камсантын билигин онтан таққабыт үлэһиттер хайынга төлесеби студенттер үлэтебит. Идея хайдах өскәбите. Эрдеттен били хоконин килерин көрһөжачым хандык нововведение килерин хаңа иддебилдер килерлерин хаңа туохтары хаңа ча иддебилдер көрһөжамын ханта спрос тагын көрөһүн бир спрос рождает цену ден бир любой формула бизнеса олихин кандык спрос тактыга түбер онна канна ыарахан түгер мен киле кур. Ота ыарахан түгер конкуренцияга болар бир кахан багара. Хүрүлэ көтүлэ түгер онна онна спрос так болар. Век живи, век учись темба. Олихин мен бир билиги күн бүгүн ыдлы үөрден жабын бактаптын эме үөрден тахпын. Билген эти Московская академия Российская академия народного хозяйства деген үөрден жабын. Эрде заочными экономической үөрметим дорожное строительство автодороги деген үөрметим орто үөрекка. Онны көрдүк эм бир бәм бил базы этих тугун үөрден жабын постоянно. Хаңатта хаңаны бидер гаттын хем бир олох илде биле олор турар хаңаттан хаңа хүйдән киле турар онда хем бир подстраивается кынан эби үөрден канна үчүгө үлага жанын камсана ханжы постоянно. Бу арыларгар тиреккан бастан кайдак болумуккуну. Займ алхажутым. Это фонд Нюрбинского района предпринимательства кенттен. Он каламын эме үлебин или оборотные средства үлдетен үлелән истаган холобра. Ол курдук глава района Алексей Михайлович кабин кастада киле хажутым били заправка ярканын газовый манда билеген хотор хим бир бара газка көйөктөр кайыктыр олихин заправочная станция рих марон ми аккумулястен киле хажуп бар кидеп бита билеген элбэх паки катчылала хүтаңалар дейбита. Ото били туокка туханалар дейт. Целевое использование бартын үчүй тухан матыр олихин эн ари онто мен эне камыл хуям дейт. Олихин бу 2015-ке жей туттан килен баран 16 тыла путал жейни. Атылырга ол катчытын муньян тараны заправочная станция ари быпыт он ари быпытыр. Колура голова көмө бит. Билмелиен хоккой катчындан көмө төһөр бита улахан ол көмө болуп бахмителтага. Онон тиректен эмит манда биттен бири көмө кэлбитин атынга хая манна колура хороо материалды тухан быпыт. Он баран хепче. Любой үлэхет колура үлели жашыргар ханатын уран үлехтах ол телте хайдарын тугар оны кытар кине метенге хайдыхтах ханатын төрбек колох кас күнай хем бираттан үле билеметнен дей курдук полную мощь үле анистагына кихи хайдар кас бидики. Тоғуону сылларга улуу сыччата бэйэтин түмсүүтүн бай тиит диэн ааттаан буурга сөрөн сулларбыт тыһыынча лабаалаах ытык тиитэ хаттаан чэлгийэ тылларын түстээбит. Билигин да ньурбаччата бай тиит өйдөбүлүн ньурбачаан күннээх аатын илдьэ олох инники күөнүгэр сылдьар. Уопсай Ньурба оройуонугар алта тыһыынчаттан тахха эдэр ыччат бар. Бу кэнники сылларга биһиги бэйэбит Ньурба оройуона кэккэ ситиһиилэрдээхпит. Ити ыччат хамсааһыннарыгар, ол курдук ити муус устар эдэр ыччат фестивалыгар бу сылга сыл саҕаланыытыгар буолбукка үһүс миэстэни ылан турабыт оройуоннартан. Бу хаһан даҕаны маннык көрдөрүүнү ситиһэ илик этибит. Онон наһаа үөрбүппүт. Олох тугу эрэ били улахан ситиһиини ситиспит курдук санаммыппыт. Онтон сиэттэрэн Ньурба ыччата өссө мустан түмсэн киирэн барбыппыт, өссө саҥа идеялары дьэ олоххо киллэрээрибит манна дьэ муста-мустабыт хүбэлэһии бөҕө буолар этибит. Ол онтон олох били көтүөхпүт кыната суох буолан кэлбит ыччаттар дьэ сайыҥҥыга ыччат ыһыаҕар табыска бэлэмнэнэн киирэн бардыбыт. Ол оннуттан сүрдээх бэлэмнээх дьиэнэн тиийбиппит. Оннуттан олох били үһүс муус устарга үһүс миэстэ буолуп буолахпытына ох табыска бастыахтаахпыт диэн сыал хорук туруоруммуппут. Ононнук Кэбээйи улууһугар тиийэммит бастакы миэстэни ылар иһин ситиспиппит. Оннуттан дойдубутугар, Ньурбабытыгар УАЗ микроавтобус сүүрдэн кэлбиппит. Ол кыайыыбытын бу ыччаттар биһиги Ньурбабыт районун төрүттэммитэ 200 сыллаах быйылгы юбилейыгар аныыбыт уоннаттан оройуоммутугар оннук ыччаттартан бэлэх уунабыт диэммит этэммит улуус баһылыгар туттарбыппыт. Грантовай политикаҕа күүскэ вниманиебытын уураһатыыбыт. Ол курдук оттон урут холобура республика үрдүнэн ити грантовай показателлэр таһааралларыгар Ньурба района олох отон ортоку уонна муннук аллараа хоҕус сылдьар эбит буоллаҕына, итиннэ бэйэбит эмиэ улуус салалтатын кытары сүбэлэһэн бараммыт маннык хамсаныаххайыҥ диэн үлэбитин туруорбуппут. Ол кэнниттэн буоллаҕына бу грантовай политикаҕа холобура Ньурба района билигин бастакы күөннэргэ сылдьабыт. Төрүт култуураҕа төннүү төлкөлөөх кэмигэр Ньурба дьоно саха былыргы үгэстэрин тилиннэриигэ, сөргүтүүгэ киллэрбит өҥөлөрө элбэх. Ксенофон Уткин ыйыытынан кэрдиитинэн кымыс иһиитин сиэрэ-туома, ыһыах атын да үгэстэрэ Ньурба ыһыаҕар сүрэхтэнэн ааспыттара. Ньурба быйылгы үбүлүөйдээх ыһыаҕар 200 сыл уһуннаах олох, сайдыы суола иэйиилээх кэпсээн буолан түһүлгэҕэ тилиннэ. Ыһыахха үтүө үгэс быһыытынан улуус дьоно-сэргэтэ бары турунан кыттыыларын култуура департаменын салайааччыта, өрөспүүбүлүкэ Дархан этээччитэ Розалия Тихонова сатабыллаахтык үмүрү тутан хааччыйбыт. Саха норуота бу кэлбит үйэҕэ отой хаҥаны оҥорон таһаарыыны мин тоҕо өр кэтэһэбин бу билиҥҥи көлүөнэттэн. Мин кэтэһэбин аан дойдуга отой улахан туох эрэ арыйыы бу саха норуоттан тахха дии Ньурба дьоно-сэргэтэ билигин 2027 сылга буолуохтаах Саха сирин норуоттарын тохсус спортивнай оонньууларын күүтүүннэн, онно бэлэмнэнииннэн олорор. Быркыҥаа Боотур сиэннэрэ ордук бокса хайысхатыгар тахсыылаахтарын көрдөрдүлэр. Саха дьоно кикбоксиҥҥа Сэбиэскэй Союз үс төгүллээх чемпионун, Европа вице-чемпионун, аан дойду чемпионун, дойду бу спорт көрүҥэр титулламмыт киһитин Александр Иванов, 2008 сыллаах Олимпийскай оонньуулар боруонса призердара Георгий Балакшин чаҕылхай киирсиилэрин өйдүүллэр, умнубаттар. Оттон Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Игорь Егоров спортин ытар түөлбэтигэр ылар кылбар кыайыылара билигин биһигини үөрдэллэр. Тохсус оонньууга ньурбалар 5000 спортсмен 15 көрүҥҥэ киирсиилэрин тэрийиэхтэрэ. Саха норуодунай поэта Эллэй Баай Тиит диэн бэлиэ хоһуйуутугар Баай Тиит лабаалара хомус буолан дьол эйэ туһунан олоҥхо тойугун туойа тураллар диир. Биллиилээх поэт Сергей Боргонскай Ньурбаны «Киэҥ Ньурба, күөх Ньурба» диэн сүрэхтиир. Оттон бу документальнай киинэ Ньурбаҕа өссө «Баай Ньурба» диэн ааты иҥэрдин. Аар хатыҥ албаннаах аатынан салҕанар Баай Тиит аарыма алгыһынан сиэр-майгы кэрэтэ, өй-санаа баайа, сир-дойду быйаҥа чэчирии чэлгийэ туруохтун. Үһүс үйэҕинэн Баай Ньурба. Үтүөнү үксэтэри кэрэни дэлэтэр Кэлэри кэми кэхтибэт кэскилэ түстэммит Ийэ буор дойдубут үүнэ тур сайда тур Кэлэри кэми кэхтибэт кэскилэ түстэммит. Тур.